Doo yi beni ti dami bɔbili ka lo o dirili. Honorable. Dagara yanima galisiya pam di ku tooi kalli. Lodi chɛli ni laɣisi nyuriba, Naawuni m-piiga Abuba Abubiya. Oh, ti shibala na Abuba, eh eh Abuba, wani wani jina tom tumo na Adobiya. Oh, timiya Abubakar Abdullahi, eh eh Abuba, tudu yaɣili ŋɔ na minista Adobiya. Wani wani jina tom tumo la Adobiya. Tudu yaɣili ŋɔ na minista Adobiya. Avoti Abuba, ŋmaligi na voti Mahama. Avoti Mahama, ŋmaligi na voti Abuba. Idebi, idebi, keke idebi. NDC. Idebi, idebi, keke idebi. Ehe jɔbɔ jɔbɔ. Avoti Abuba, ŋmaligi na voti Mahama. Avoti Mahama, ŋmaligi na voti Abuba. Dagara ni yɛliya na yuma kan yuwa ti biɛhigu ma maliya. Maliya. Wale wale ni ma yiyi na ni pigi yi pimi Abuba. Abuba. Shiku ti dabiligu ni lɛbigimsim Abuba no deya. No deya. O kpaŋmaŋ zuɣu Mahama pigo la tutu duli ŋɔ minista. Minista. Abubakar Abdullahi. O kpaŋdoma pam i no be lie. Eye zu zu, eye za za, eye zu zu. Eye zu zu, eye za za, eye zu zu. Eh Abuba, wali wali jina tomu tumola Adobiya. O temiya Abubakar Abdullahi. Eh Abuba, tutu yare mwana minista Adobiya. Wali wali jina tomu tumola. Yɛlimaŋli buŋ maa ŋɔ chɛna maa ti suhu maaya pam ti zaŋdi n bo ligiri dama ti kohi ba tin bahindi firiji din tiba ka ba loori ice water n kohira ti dapo min gba tin bo welda din niŋ na ka ti nyaŋ n nyɛri ka anfaani. Ka n toon chɛ ka ti nyɛ ŋan karinda ka m ni lan toon suŋ ti ka o kaman tia karim ka n toon suŋ ti zaŋ chaŋ karim ŋɔ daa ʒiya. So buku maa mi ŋun daa kari ti daa mali wahala pam zaŋ chaŋ karim maa daa ʒiya amaa buku ŋɔ mi chana ka n toon help ti ka ti nyɛ ŋan karim suŋ suŋ. All right, just a second. Ti yaa ni buɣum n niŋ ba nuuni ka ba gba nyɛ ninvuɣu shɛba ban yɛn di ni di niŋ buɣum anfaani di bi pala ti yɔa kan o dɔɣi o mari bamsi ni hankali ni o zaŋ ti ti ŋɔni nya Northern Region zaa kpɛma ni toondaana Honorable Abdallah Abubakar ni NDC parliamentary candidate for Walewale constituency. O nyɛla kpara ayi daana kpara abayi ka o yɛn ʒɛya maa NDC parliamentary candidate la ŋɔ mi la nyɛ Honorable Regional Minister. Di zuɣu ŋɔni n chana daa zuwa ni ti saɣim gamsiri maa la ni o gɔhi ka ti buɣum maa nyɔŋ ti ti n ti saa. Yàrá nan kusiya omo kama sumsumu namba tuzusumu oyene jana la sama nami na za dan ya jana na na ta ka. Ti wumla alheri na kam ti zuɣu so ŋɔ zuwa ka manzinga ka gaya ganiya ka ban na nyɛ binyini yamma da yɛltɔɣa shɛŋa na n ka a daa niŋ kubsi ka ti ya ligi ka ganiya din kani ka ka gaya din kani bɛɛ ne ka wumala yɔli ka ti kpakpa n bɛni da su na yi saka buba yin zane ya kusurma ka na su ne ka din malin ti zaa ni ma ti zaa na ma yi ne bi yaɣa gala zuɣu ka ti zuɣusi ŋɔ ŋɔ ka kpamla mina ne ti paɣabla ne ti bihila ka ti suhu Naawuni ni ka naan sun ti n zaŋ ti nyaanga ka naan sun n zaŋ ti tooni ka ti bɛni ka alheri bɛ di puuni di zuɣu ku yɛn ni yɛli ka ya wurim ka zaŋ ti disi ka disi yan ti no de bi yɛn misita o jaabi misali ka jaabi misali di zuɣu ni zaŋ ti sunkoba na ka sunkoba na bɛ ti ko maa. To ti puhiri sokam ban laɣim kpana wa zaa ti puhiriya zuna asuba dama ti mali suhupiɛlli pam naan wan soŋi yuun pihinu nyaanga ka Nkrumah daa yina pun tɔɣisi lala bugum maa yɛltɔɣa zuna ban mali nyɔnviri ka paa zuna wa ti tisiri yaka dama ka paa di yaa nina so ti ku mi ni binshɛli kam nyɛla Naawuni yiko ka kpa so yiko di zuɣu ti puhiri jila minista pam naa maa yɛn niŋ puhimu suŋa ni Naawuni soŋi n-ti ka cha ka o nyɛla ŋun ni tooi siri gbubi ti dama binshɛli kam zaa bela Naawuni nuu ni ka so nuu ni di zuɣu ti mali suhupiɛlli shɛli zuna maa ti ka ti yɛn yɛli seebu n pahila ŋɔ Naawuni ka ti puhira so naa maa ku kɔri ŋɔ nyɛ sian la ni n zaŋ ti sokam zama ban laɣim kpa paɣaba ni biisi n ba dima n bɛ dima ti n zɔpa ba zaa bani ka ti tɔɣiri san gahama ban chana maa zaa ka ti yɛn zaŋ ti kukɔri maa n ti yɛli tam dama yi ku di a saɣabu ni ŋmanli n dili kɔkɔa ka bi veesi so ni ŋmanli i mini i bi pun diya yawa man mi lala ya to din zuɣu zuna wa ti saɣam maa nyɛla lala ti boori din mi a ni tin kaya ti bi gbihiri ka gba zuɣu ya kpaŋ ya maŋa ka ka siri kpɛɣu wa ti gba ŋɔ paai seem maa zuɣu di zuɣu ti mali kukɔri sia ni ti tiyan la dama ti zaa nyɛla yom to ti bi gahi ni binseera. Mania Taarif Mohammed Idrisu Diane Assemblyman to ti niŋ suhu maasir pam regional minister ŋɔ ni kpaŋmaŋa ka bugum paa Diane na zuna alamisiwa ka lala buguma chana ni di ti nyɔhi ti suhuri addu'a n tiri ninvuɣu shɛba ban zaani tooni ka lala buguma nyɛla din yɛn nyɔɔ maa Naawuni o taasimba tooni ka buguma mi ŋɔ chana ti bin gba sano maa Naawuni chɛ ka ti di buguma daanfaani Naawuni o tim ti nangban yini Naawuni o tim ti bukaata maaligu dama bugum chana ti nyɔa tiŋa ni di pala bugum maa kɔkɔ di nyɔa maa n nyɛri bugum yi kpɛ tiŋa na di anfaani dim zoya pam dama ti shɛba nyɛla ban yɛn nya vaganisa dima ka ti shɛba nyɛ ban yɛn sheeri teela dima ka ti shɛba nyɛ ban yɛn zaŋ lala bugum maa n ku anfaani sheeshi ka shɛba yɛn koosi pure water dima Naawuni chɛ ka ti diri daanfaani di puuni Naawuni chɛ ka ti nya bugum shɛŋa maa Naawuni chɛ ka ti diri daanfaani ka ti biisi gba dɔna n diri daanfaani so ka n zaani zuna dabisiri maa n yɛn puusi regional minister ka puusi n ba Dian daana ni o nyaanga ni Dian noa tiŋkpammi zaasa n bo raana ni o daandim zaasa Naawuni suŋum ti ni marigu zamaatu maa mi ŋɔ lahi na zuna dabisiri maa Naawuni o labisi sokam zaasa yiri ni alkhairi dama ban yi shɛba kpɛla loya dim chana shɛba bala moto dim chana ka shɛba chana muni chana Naawuni chɛ ka ŋɔ yi o yiri ni alaafee shɛŋa n paana Dian noa n zaŋ ni ʒini lala mintuwa maa Naawuni o labisi sokam zaasa yini ni alkhairi Naawuni chɛ ka sokam zaasa lan pahi o paɣaba ni o biisi ni alaafee ka Naawuni chɛ ka ti ti lahi laɣim taaba ka lan laɣim ka di nyɛla alkhairi n zaŋ ti zaasa Naawuni o suŋum ti zaasa marigu o tim ti nangban yini. ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم افتح علي فتور العارفين بحكمتك واشر علي رحمتك وذكرني ما نسيت يا ذا الجلال والاكرام. اللهم اني اعوذ بك من همزات الشياطين وغضبه وشر عباده واعوذ بك ان يحضرون. اللهم انت السلام ومنك السلام واليك يعود السلام. وأحينا ربنا بالسلام وأدخلنا جنة دار السلام ربنا وتعالى يا ذا الجلال والاكرام. To Naawuni diya surugu. The Gilmaran District Chief Executive, te ba te party kema te party chairman diyaga na tumunu okambaya balampana Mr. Arafat Biaka tengwa pama po abada BC tela suba desa te kama na ite te habasha ne mo ne bon ko na la am ba dem ba dima ka ba nyere ka sokam za wara ka ta pale na ti yilan wa ma nyen sokam wa wala ha le ka be ko bo ne ngwan bi la samure ngwan ngwan biya oyi wangara ka ba ne ka ngwan bi mi wala la samure ngwan no biya ka ta pale na to wa wangara chanza uzanja fi na ba be no ko ne ka wan bi to la to le ma be ni samure biya samure ngwan la ai ka wan biya me ka wan biya bawo su yi da ya biya wai na ni so kam za bo la bin fiya su ku ya ni wanda na ka fi la su ku yo bi ma din tu fi don wana wala ko biya ya to arabin ni yara ma abuba ne wala tafaka ku kuma dola tiwa gini nzana tun wallo alkaulin diya ni dima ni ya zan MP talenta ma abuba kan yanwa ya ku ya bukata nte san yɛlɛ ka tiyo jinni pa sheem to na o kun tum nu tuma la ŋun boora sheem ka duniya bi ŋun boor sheem n daa malila alikauli ni dugma Naawuni saha kam kan yi kpɛ walansi ni nin tɔɣisi MP tari maa hali sɔraati malima la ansarisi gba nin marin Kur'aani ka ba mun diriba naa mun daa yɛli kulli lahumma malika al-mulki tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadika al-khayru innaka ala kulli shay'in qadir. Ŋun Naawuni mali naam tiri ŋun boori sɔɣa ka mɔŋ ni ŋun boori sɔ naa maa ka lala nyɛli kan daa boori naa maa la Naawuni saani kama yɛri de ya paala alikauli maa ka di niŋ ka yɛri ayi nan gɔhi nyɛ ni paati shɛŋa man mali la ni ye vote ma lala paati maa ni kan chɛŋ n ku tooi tum ka ya zuuri nyaanga ka wumni ka Naawuni wumna ka ya zuuri nyaanga ka wumna ka Naawuni wumna ka yɛli duma Naawuni timba naam kan ku niriba bukata ka Naawuni yiya yɛli ni ka zaŋ naam maa n tima ku ka yinni ka daa boori ka ya mɔŋ ma ka Naawuni ti zaŋ kuɣusi pihita ni yinni n tima ni di yaa ŋɔra ثم يتوى كيلو الحمد لله رب العالمين تبي الله سبحانه من العالم من دا بيلي يتوى أرمان سامبلي يتوى أرمان يلا من بون يزuna دبسولا كان يلا ديان وانتي يا بوغما أبو بابا نو بياني كديان دي يا بوغما أنت هل يا رسول الله بياني ما أبو با سوتي لا لا سو لا تكو بما تكو بيان تبي domin da ni iko biyarin tiya ki shele wala mukai e kum dusa mukai kum dusa wakati zai borin zantura man bai ta kane tun wa bi shi na po aba baba ta to ariya ni oi tun da ya bugun yusha abuba ala jima da hafiya wanda kana in yi wa ka kokoma ka sakama da zubu a sama pam kane domin man to arewa in yale ni yu no vote ma tamabi wa gudun wana ba shi ba biya kan ya tin ya nywa buguman tin tin wa da ma o ko nyara tin wannan na kara o go dun nywa domin party sha wa nywa da su tin mi la to in ya la ne la ila ba wa kan tira iji bin za a nywa yuni shi ka nywa ni wa za a idin ma nywa ka suna da su wa NDC gwamnatin ya nywa kuma yana yunwa you know what man bad man madama misa Arafat ya min magafara you know what man nirba yin bor na ma in ya nirba yin kokon ya gonna ma ya atu hayid mana atum ne yid min ya gonna ma ya atu hayid min chana ya ba ya yal shi ban ka wala sin yunwa de bo mokuma ne de mokuma ya manzila atum ne yid na ma biya tumani de zo yin yawa ya buguman tiya N gatila bɔɣa yini ba ko dolo ba shɛha kam bi viɛli ka ko di niriba yuuni gabra Naawuni gaafara zuna kɔntirata din doo tumdi bɛni zuna basira zuɣu man gatiwa tamale ban yɛn ni ŋa maa pun bɛla tooni shɛli ʒɛya wan bo lan paai ka ba pili tuma maa zuna zaŋ chɛni ni goya ayi ka bɔɣa yini ko dolo maa ka mɛ ni naa Naawuni iko puuni ti yi bɔɣa yini ti ya zaŋ chaŋ la di yaa buni takwara yiri mari kodolo ko sha ka kan muku ba ki kula an to yi takwara yiri kya buga pala Naawuni gaafara goya yi be pa i be buga pala i kya takwara yiri mi be takwara yiri i kya buga pala. No size. Party politics la dama bang ne son define politics ne bonya politics. Ka ŋun ku gbaai ka ŋmaa jia ni politics is about who gets what, when and how. Politics is about who gets what, when and how. Ya bukata maali ko zuɣu ka politics yina, so politics yi ti bi maali ya bukata, politics ka ya amfani. Ma mun gaari tooni a tuma yiri dima n gaari tooni ni Naawuni gaafara ti tingbani ŋɔ ni yɛltɔɣa mukiri ka bɛ nyɛ gomnati talahi zaa ma abuba ni yihi ka naa yi chɛni nyɔvuli ŋɔ tiŋa. Ya fabila ntoha dunia ni tinkaya laisi ya toa ya bo ya toa pala kaka ya toa nayo ya bo ya toa pala dala asuwa ka yi Ankara pana airport ba mala airport ka tikena contractor so won ya malin won ya ning dimia ni tinkaya laisi man won ni ta Ankara chuwa ya ta au chuwa gare mbite ni dim pa ba ya yi ka contractor ma kenan bi tuma. Bugum biela tiza kanta contractor so ma te bonu bala Hunan construction. Hunan construction ma Chinese banda nin da rotin da nyuwa shi ma ta kora yiri buya tintina ma contractor so wanda nin ma ngoni ya nin tinsipiya na bayi pa gu babela na tinsipiya abayi ma ne bagola ba bol green tabaka ba kenan pili ba ma niya ni man boshe ma lambor bugu ma ya to Allah ya ma man ba da man bola votin dar pa ka ya pale ya su. Mbor vote dar pa ka ya pale ki pa yina ye biya vote Abubakar nyele bu buru ne ka po botum ni de su ko pa bu ba bugum mbe aya to ani tinwa yurma dimiya zancan bo sola ta fun bo ka contractor na on gafara ka banyara kan ya pili koyi bai malikan kira kwa mu ka tuni yanka ala association pasi katina buke ayato an yara tunguri ne takwara yiri sori ne gbanne ne sinigini a abayi ma na buke ayato ani amaman kira ke zanta mawa ndiyaya mun lamarin labe nte ayato ani amaman ya yali diya de shenyara ma abu weti yan bundo mbala lana mba bala na biya tana bundu abayi wa ma muke anan biya ma ayaji in yin labe nan ki an kala ba she ban tala na tun wannan nan zantiya amma dimiya da gwa wanda ma ta fun ba ta kanta contract bo sila tranyela sore na ta jibo sisi tun wa banda yalma man da jinna banda yalma ba bola bo tun wa nura kan de so komanda ko le disi o sorti shi ma tan wa yuru ga ayora lala bo ma de papa ko yayi kala la lori ma kenan pili a biwo ama ya yalma ne ya bola bo lo tan labon visite bana mani first tin chaka ba kenan mala misa salfu be pa community water wala jira mun ne okay ngone su bo ma ya to ana ga fa tan wannan to asi they are complaining about broken down boreholes. So we have to fix them as soon as possible. So today, boreholes ma tin ka ani mala an sahla tin yana ti jubun pala pa tin bo ka mu basori. Mizugo zuna da sirma malayar bombo nan ka biyo mun sanya holiday sun sulan la office ne tamare. In tuntuma ka wutan ma na ilu. Mizugo da susiya ne kazari ya to ama palala kayyal ya ne yake yin wani ya gishi in you are your walance. Kabaya ampile ba ya to awu alala. Yan yan man nyuwa bugu ma ka wala sama atum ma yan pi nka ka Tɔɣa yiddim yaa n tɔɣisi din mi muki nyɛla ya yɛla muksala ya yɛla muksa maa muna a tɔɣa yiddim di a talahi tin niŋ a zaa ti ya naɣa yi ko puuni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ti kpammi ni suŋ ti ka ti chaŋ ti di n yɔ bugin lambasi ka ya bahi ti noori junior high ban na JSS la yuunɔ la n bɔla ninvuɣu shɛba ni ba chana n train ba computer di zuɣu ŋɔn daa sɔbi ka nyɛ ti ŋɔ bia zaa nyin kpaŋ mi maŋ n chaŋ o headmaster maa saani ka ba so yuri zaŋ ti tina ka ti chɛ ka niriba maa yi Ankara n chana n wulisi ba computer din maa amaa bɛni maa n yɛ doole la chaɣiriga n yɛ doole la chaɣiriga bee tiri ni bisi maa computer maa naai n yɛ zaŋla ba yuya naa yi pa chɛ ka ti vooti ka n di MP tari maa mali labi na n ti ba computer dima ka ba mali ba toori computer dima naawuni yi ko puuni. Oh, cikin malana abuba, eh abuba, wani wani gina to mutumola gobiya. Oh, tamiya Abubakar Abdullahi, eh abuba, tudu yalmo na minista gobiya. Wani wani gina to mutumola. Ne zan mo palli lan ne ka ta bugun la amma ya twari yɛlɛ ka da kam ka ba yɛlɛ ka yɛlɛ ka pam tin lam ya don la yɛlɛ ko da bi ku ba lam ka lam ta bugu ma chan na ma su sala ka lam ka tin wa tin wannan akin ma ya kyan batun bahama an ya zan bugum tutuma tin wa tara ta yake nan kora ka ba ta kam da ya ba fu an pa ma can wa wale buguma yin yiwa ka yuni ba ka kpala ka tin wa ka can wa wale ya tin wa na akin man to am ya bahala pallo ŋɔ yɛ maalin gaarɔ tankpaɣu lan yi ka ti ti palli maa kpaŋa bee dooli palli maa koota lin gaari ti ŋɔ nachimbi ni bɔɣaba ya yimna niŋ kiosk din zali palli maa kpaŋa n bɔ firiji din zali n bɔ ligiri n wahiya bisi ka ba chana sukuya di zuɣu bugum maa pala gɔha nyuwa nooli kɔkɔa yɛtɔɣa nyɛka di zuɣu ti nyuwa bahi ya zaŋ din kɔ anfaani di zuɣu ti nyuwari bugum maa ni Naawuni yuri Naawuni chɛ ka ti di anfaani. Even if it rains, it will not disturb the structure we are building. You can see the grader now cutting there. You can see the effect of water coming from the river, creating a gully. So I've asked the grader to divert that water straight down the river there, and then come this way. So God willing, a job like this, within 1.5 months, we should be able to wash it out. Because just a concrete. Right. So within 1.5 months, we should be able to wash it out. So you are assuring me that if I come next time, 2 months' time, oh, honorable, I should be able to ride through to the through here, both directions. Because I'm going to start simultaneously Waili and that of Kakola. They are going to be running concurrently. Been able to control around the two of them so that we can free them within time. I'm fully aware of the impending rains that are coming. And that's why I asked the contractor just speed up before the rains start. This part of our environment, when it rains, the water doesn't stay long. But the short time that it is coming is dangerous for the people. Hence this culvert. We don't put it in the rain that is coming. The students who want to cross up there and those who want to cross down here, they have to wade through this water. And most of them are not, according to reports from the villages, we have some few casualties here and there. So hopefully, Honorable, in 2 months' time, we should be able to say goodbye to this project. Things are happening. Yeah. And I'm also already very happy that engineering, we have been able to do some work on the road till we were able to get here. So we are really very grateful for thank you very much. What you have done. The people have really complained a number of times about the number of lives that have been lost. Yes. And then that connection that I won, but as a result of this gully, there isn't regular interaction between them. So we are really very happy that at the end of the day, they will be able to live together and cross easily to be able to interact. So thank you so very much. Thank you. Thank you. Thank you. Honorable says coming 2 months time to write to me, not work to me. Inshallah. To fa ngi yuri an yuri Abdallah. To kama ko dogo ma kanya bu kanya bu sheda mo ko to kon kan nya ko ti ma to gus ne ti lan bi sabanya ngi yira so ban ma na kama kanya benefit sha kan to ne wala in chaka lak ma jana development ka tamman to la ma zo ka tin nan wala to ba su ma ya pa na chaka nan kam da mala sa na sõŋe ka tɩ zaasa tɩ yĩna n sõŋe ka dɩ ne sõŋa n tɩ tɩ na n zãmba yãa ka ba yãa ka tõog maa tʋm tɩ tɩ dom tɩ daa bʋ sẽn yẽ daa põn bosmã n daa yɛlda la na n kɛ ka tõog maa ka a kẽng sõŋa ka sara tɩ bɩa na n gom sara tɩ bɩa tõog maa zaa pʋʋne n tɩ tɩ mam bool seem na n sõŋma ka tɩ gomnãntɩ maa yãŋe n sõŋ ka tɩ tʋma maa kẽng sõŋa na n maan n paas tɩ toone kɛnne tɩ gbãng wã sarg n zĩ wa n yã ka wã maa ay tɩ sũurã maaya pam domi dɩ ŋman yɛtɔa sɛa tɩ o yĩname n zĩ n gɛrg tɩ yɛra pãm-pãmã tɩ tɩa n bãnd fo kama o gba kpãng mãnga ka tɩ a tɩ yɛla mam ra yɛtɔa sɛa n pʋ ne tɩ pʋʋr pam ne gomna tɩ tʋm-tʋmdb ban kẽna maa zaasa tɩ pʋʋrba zaasa. Mr. David Nyanam Bokswa ngam de ko ichi ando gosi man di kodurko azama Eagle FM yelman pima saha ka barazan kan duna anti yalti yeto arma ngon yeto amuksu shin tiba che ka ba sokina to sungba kare kala da ko tongba antaba zuna da so Mr. David bepa kan lambur man di azama Mr. David da suba tamasam ka tuma nyawla da baye na Mr. Masu to zuna an labna yeto ngo puni ichi ando gosi man yanda di azama ka dinyana kama yato amuksirin da nya kantiya zange ne ya kuturko yato ane yelman pima saha man yanda to asaka idan ya kun pam karin yana kama ya bunun wannan kiran yolsiya dole da suwa yan yana nan bukshe ba contract wan fiye tun wapuna nusun ya zange na kudu kuma gaje gula ke mani yel wai su ma sama ya anan ka pan ko su ma sam bo ayin za su ma sam nyere na tankwan si sa an jirgi bo ayin za dama kudur kuma yan yala so kan za gugalga zuwa da tun su ma sam pam sonon boru banganya pumpan wo kan kenoma an fan boka kan man kazanti yadama ya kun mara yana kama ban malan kantiya pumpan wo an fan boka kan jinanti bo ayin da ba amfani pam yen nyere dang na amfani yen nyela tu nyoven ya tuksutone ko kulandi soza nyovre kare nyela kudur wanda kan mazu amfani kan ya pa ya nyela to po puse ngonda ya to walsra ne ba du'ai ka tabu to nyangan zang na ban cross yon yom di tin ya siu saha de ya fa hanan ta te to po awdo asdima te bisi ashipti te bisi ban yir pawankan sukuru lambin si yare ka amfani ma ya ne bai ku ya crosser ne da lanka ngwanwa ko par bi sewo ban pur be yar wana ne ban pur be duru kan wama. Siu saha sokam zaa yɛn malila saha n nyɛŋ n chani o puu ka mi ku yɛn nyɛla anfaani ti taari n nyɛ di. Di zuɣu yɛ kuŋ maa yi nyɛla duwaʒini la maa. Ma Naawuni yiko ni ka yi nyɛla duwaʒini la. Pusiya pam sali. Ti pusiri yina minista ni o nyaanga ka pusiya Eagle FM dima ya gba kpaŋ maŋ zugu ka lahabaya o nyaŋ n mooli hali ka n ŋɔ kuŋ ŋɔ zuwa ti yi paali zuna wa ti piɛɣaya pam ka pusi sokam. Naam tim ti nangban yin ni Naawuni dɔɣisim ti n pusiya pam. Magbaŋrana niŋ yɛda ka di azama ti ŋɔ nachimba ni pɔɣisara ni ti wuntaŋa di nyi so yi chani shee yɛtɔɣa maa a pa yɛtɔɣa gbaliŋ ŋɔ maya yɛtɔɣa kura nyɛ a ka ti chana ni ti ti a taaba diisi pun yɛli ti ni kodolko n taha tina kodolko maa muna man daa chana primaries ni yɛn yɛ vote ma ka n dia MP tari yɛra yɛli ma kodolko maa yɛtɔɣa ka naa mini aligaya ka biyobu niya ka n lahi pala ŋun boori MP kɔkɔ gba ba zaŋ regional minister tari n tima zinawa n daa yi chana tiŋ ŋɔ yɛn yɛ vote ma ka n tum ko wɔbigi di ŋɔ yɛ ti shee la bandini maa yaa tama ya vote ma ka n tum ye vote ma n tum man dini la n kala la me chana man kula n to yɛlɛ la da ba zaŋ tiŋgbaŋ ŋɔ ni tiŋgbana pishi pihita n pahi tiŋgbaŋ ŋɔ zuɣu pihita ni yini dama MP pihita ni yini kan zala northern region di zuɣu ma lan kan chana yɛlɛ ni ya vote ma ka n tum man dini nyɛla n niŋ wula n tum tuma maa kan chana maa man tuma rana. Tuma maa ŋɔ ya tum maa duu zaa malila ŋun bɛ ka ni ka tuma maa tumda kpee so ŋun gɔhira a tuma Mr. Philip Samini o daa chana ka DC daa ʒi na bɛ o la ŋuni nya ti turo Northern region ni ka jila jila zaa pali karaba maa ni maa ŋuni nya ba kpee maa zuɣu a nya pali daari kaman wa waɣali zaŋ chaŋ Naalerigu wa waɣali zaŋ chaŋ Boliga wa waɣali zaŋ chaŋ Tamale pali karakara maa ban n su a gɔhibu ka ba maana di zuɣu ŋɔni n gɔhiri ban maani pallo maa ya gɔgaligi maa nyɛla n gɔgaligi zuɣu ka nia o gooni n daa chɛ ka ŋɔn diisi pundoli n chana ku chana n nya ka labi ban nya ka labi maa zuna ya sigi n boo maa ni din niŋdi bɛni maa nyaa dina min niŋ n yan din niŋdi boo maa na min niŋ di wurisini ni Abuba n na ʒi n nyɛri jira minisa di zuɣu ka di yi bi niŋ na. Ŋun paasi n chana nyɛla Mr. Ali ŋuni nyɛ ba engineer tuma maa ŋuni n wulisiri tuma maa ŋɔ subisi a doli shee ya juyi kpa ya kpehi buni kpa ya niŋ kpa ŋuni ya gɔ hali ka tuma maa ti naai di zuɣu ti naa ma ŋɔ ŋɔ ya labila Tamale ŋɔ ya chani nan kaari ka labira amaa ŋɔ ŋun ko ʒila bɛni tuma maa yi tum miligi o taali a yi tum suŋa ŋuni n chɛ ka a tum suŋa di zuɣu n lahi kan yɛli yɛltɔɣa shɛŋa n pahi la n chani na ni n yɛli bɔɣa yini dimiya ni ya kodolko la ka ba mi la vuuri ŋmaaya amaa lahaba shɛŋa n lahi ŋɔ Abuba ti yɛn bundi o gbaala lana ba koya tabiya paa ya nyɛ ka daari kpɛ tiŋ ŋɔ na yɛla asuba ka yi Ankara n paana Tamale ka gaari chana maa daari maa asuba man contractor so ŋɔ yɛn niŋ bugum maa tin saa nii nyɛ a tiŋ ŋɔ nyɛla a yini tin kaya ni dimiya pahala a puuni contractors maa ni ʒi daari maa n kpɛna ba yɛli ma ni chuwa yi gaari ban piili ba neema faabu di zuɣu chuwa yi gaari n tiyala kaman bakoya ata daari ni kpɛna ka tiŋ ŋɔ bugum maa yɛtɔɣa piili din naɣa bɛni nyɛla n yɛti ni yuunɔ naa maa niriba yi n yɛ bɔ naa maa yaa a tum yi dima ni a tɔɣa yi dima yɛ bɔ naa maa tirin pun bɛla tuma ni di kpala a tɔɣa yi dim mun gba kpɛ walansi ban tɔɣa ba yawmiya ban niŋ vuuri amaa tirin baɣala n ka ba vuuri maa tirin din ni nyɛla niriba yɛn ni yɛla mukiti ka ti bɔ ka tiim nan tiba kaman tin boba nan saara ka ba yɛ gbi kodolko wa yɛtɔɣa maa tarigi ŋɔ nyɛ shee la. Amaa yɛltɔɣa shɛŋa n biɛni ka n yɛ yɛli ya tiŋ ŋɔ dima bɛn walisi n chana ni daari maa ka ya ni ya yim na n gbi buɣa ka ba sa sheebu bɛ tiŋ ŋɔ ya yɛla ni biiri ka ti mahiriya ni a bɛ niŋ domin o da boola o paati niŋ ko paati mun bɛ niŋ la n yɛla ni a ko niŋ a pun niŋla tinsi ni zuka n daŋ ya ti o sulminsi mun yɛri bɛ ti ti a kum yɛla nyi ŋɔn niya ka ba kpaa nima din daa paai sheeba kan ʒiibu kan ʒiina ni yɛli na yɔku ti daa chɛŋya ni ti niŋ bugum ka ba chɛ ni ba yɔha ni ba na wala niŋ bugum ka sheeba zaɣa ni ban ku waya ba yiri to ma ya yɛla shee ŋɔ nyi ŋɔn ti niŋ bo samni ti maŋa nyi boi samni ti maŋa bee chɛna n sa polisi maa n ti paai n yiri na kii dundɔŋ maa bi waya ka waya din ka kani ba biya tabili mita yawmiya ba mi bi tabili mita maa ka ti chɛna nyɔɔ bugum maa ka ŋmaligi i ti boori mita iya dani amma in niŋ ka ba chɛna mita maa nyɛla yɔri ka ba yɛ zaŋ tabili di zuɣu ya chɛ ka ʒimbaɣaba din yɛliya ni ka ku niŋ ki zaɣasi yiri wayagu ya ka ba ti niŋ naa ka bugum maa yi ti nyɔɔra ki mu naa yi la n zɔri n doli ma nim boon ligiri ti ki niŋ mita di saha maa n ku wum yawumi an ba dima ni ma dima di zuɣu man mari lahaba shɛli ni pa shɛli nyɛla kodoligu ŋɔ ŋɔna n kparila n tuba ka chɛ ka nadama ka n nuu ya buguma yɛ ti la nya ka n labiri tiŋ ŋɔ na bugum la zuɣu ka n labi na ya mun yɛli diisi yɛliya ni yɛya ni ba daa chɛni na 2000 n yɛliya ka di bi niŋya n yɛla 2004 ka di bi niŋi n yɛla 2008 ka di bi niŋi n yɛla 2012 ka di bi niŋi bee wala to Naawuni maa ka ti yɛli n ti fi ina mi chaŋ ni yɔa duu saafe bu bɔbigu yin ni ka yi ti kpali nyaanga la ka ni yi yɔhi ka lala nyɛ di ina mi ti zaŋ saafe bi bɔbigu n chaŋ ni yɔa duu n zaŋ ka ŋɔn tuka ka zaɣasi ki fuwa n zaŋ ka ŋɔn tuka ka zaɣa ki fuwa i kurimi ni suhukpeeni ka ŋmaligi ka ya yɔa maa biɛni amaa nyin de nyin bo yoo maa bugum maa ya nyɔa ni naa i ko puuni n yɛltɔɣa tarigi ŋɔ nyɛ shee la dama ti ŋmaligiro maa ti lahi ŋmaligi ni zaŋ tuntuni maa n chaŋ n ti takwara yiri dama dama takwara yiri din ko doli ko bili ŋɔ bɛni muki ba ka ba bi tooi yiri buga paala ya ko doli ko maa ani ka ba ya laɣim niŋi di zuɣu ti ya yila kpaŋ zaŋ chaŋ ye ti soori. Oh, Ban daa ti ba din wan chɛ kpana zaŋ tin ʒiriya ban yaa bibata ka wa ba yi kani ba bi nya tiŋ ŋɔ saha shee ŋɔ ka kani. N beni la hali ka ti ba yini ŋɔ kpalim maa ŋɔni nyɛ loori pipi ŋɔ duusi n kpɛ takura yiro na. Hey! Ti daa tuhira kuriba soori ti daa na ʒi nyɛ loori man ʒiya n daa ʒi loori. Ka ti tuhira soori ni ti baŋ loori ŋɔ nyɛ binshee daa bɔri waa bɔra booni ka di ansara bia. Ka ba duhi kampaana n be shiri ŋɔ ku doya ka n pa o zuɣu. Di saha nyɛ n ba piri maa ŋɔ yina na n shihi loori maa ŋɔ o gba na pun ʒi nyɛ loori ka shihi ka ŋɔ ka yɛn ni zuna o bɛya din maa zaŋ ŋɔ ko paana n tiba lahabaari. N tiba lahabaari ni ba tiŋna ni ansara bia n chana ka ŋɔ gba nimbiri nyɛ ka di zuɣu takuri ni ba kuna ti kuna n zɔa ti bihi maa kuna n zɔa ka yɛli lala ka di siri ku gbaai lala hali ni tin ʒi zunɔ. Sohira wuntansa ku nyaa ŋɔ ka ba yɛri ma ni ya naa maa yuma ni minisa ni minisa n yaa ba yɛri ma ni bio o san chana. Man gba siya na n ku ma yuun kan chɛn yɛli ŋun pam maa ni minisa n chɛ ti tigira na. Lala la to di zuɣu ma gba sa yɛla lala ti ŋɔ ti yi ʒiya ka din niŋdi maa zaa hali kɔdori kowa hey ka ŋɔ bin pieri kan ʒiya wa n ŋɔ bin buushi to hali ni zuna gba hey pan tin yi ʒiya wa ka n nyɛ nyin ʒiya wa n bi niŋ n dari bi niŋ yɛda nyɛ ka dama o ma yɛla niŋ ma ŋɔ ka ti paaya ka ya dɔɣi musi taaba nyɛ piɛla ka di vuui toon kaadi ka zuna ni ti chana zuna n ʒi takura yiri n ba din bahiri tiŋa n ba yira n tiŋa n ba yira n tiŋa n dira a zan ʒi shɔ i diri ti la bana pa mani to di zuɣu naam chɛ ka di niŋi naam chɛ ka di niŋi ninsaari mi nya tin ʒiya yaa n tiɛri naa sheeriga naa zurum naa bimbio ba tuma ka ti tiɛri maa ninsaari tum tuma daa o ti chaŋi ka nyaanga ka ba purigiri yuuri ka fulaa doo daa yɛrima ni ninsaari yi kpi ni o zaa yi pɔni n saɣim niŋ tani o zuli ni kɔkɔm bi pɔra fulaa n daa yɛrima lala kama mi zuli maŋ ni ŋɔ yɛrima ni nyɛ kpalim ka di a zan sheesi n bahi dunia ni ka a nyɛ a zan suma a ni ku yɛrima to di zuɣu nyin chana nyin niŋ binshɛri maa i zuli ni biya pɔa takura yira har ka i ti pɔa tin shɛli ka kɔna tum pɔa takura yira Na chimma ni ti wuntaŋa n ti sa zuna n bi chɛ azama dibu na zuna bata kɔra mun daa n yɛlila tin shɛsi ka na yi ti paati ŋɔ na n yɛn yuu nɔ vooti maa man ka azama n dira i kala tuma ka dira azama i ma tuma i kpalli tuma ni man ka azama ni dalili shɛli nyɛla ti politician ti chɛn na yɛli ni ti chɛn na yɛli ni i vooti ma ka n di ka niŋ ŋɔ ka lala ka ti yɛta yɛm ŋɔ ti ya vooti ma ka n di nashaa maa ka bi paai ma mari nashaa wa so n lahi yɛla ni ya vooti ma ka n di ka niŋ yɛla dali n ku niŋ ni ka ya nya n niŋ ka ya nya maa n taha mana maa din ku muki ti nyɛla yuun nɔ ti man pirigo politics a ʒi baɣa ma din zaŋla ʒiri n bahi tooni n dola ka ya maŋni boori ka kpali nyaanga na mun gafara ka ko kpali nyaanga bugumo tin daa pun kumari ti nyɔri ti daa tin puum lala lahabaya maa ni NGO niŋdi n daa chɛ kpana ka zaani yan yan di nyɛla NGO niŋ bee n chɛli di nyɔri ka ya jilin bo NGO din maa ka ba chɛna nyɔri man kula n kperi ti ŋɔ na n bi paana ka lahabari lan tuui maa ni ba ni kodo ka ni ban saha ti yila n yɛn niŋ ka n daa suhu soori n ba takɔra saani di nyɛla la man nana n chɛ ka ba kɔya ayi ka ba chɛna n piili tira na chɛ ka ti chɛ soori maa ba kɔya ayi ka ban saha ti maa piili ka ti nya. Yɛda yi beni Mr. Ninvuɣu so man ʒi n kpɛ tiŋ ŋɔ na ŋɔ ma ŋɔ nyɛ regional minister la di bi yaɣa hoo dina ʒini niŋ ka regional minister kpɛ tiŋ ŋɔ na tum piiligu dina ʒini niŋ amaa man nyɛla yiri ni nira di zuɣu ka lahi ʒi ba amaa man ʒi ninvuɣu so na maa ŋɔ ni nyɛ Tamale kuɣusi pihita ni yini maa zaa ni district pishi ni ayo maa zaa ŋɔ ni nyɛ ba engineer kpee ŋɔ n su pali kara maaligu fukumsi. O bo yin la ku kpɛ tiŋ ŋɔ na biri maa man daa pun ti muna. Man daa ti muna bisa na yan disi zaŋ muna chɛna yɛla ni bo la o chɛna nyɛ kodoloko la ka ti tum bisi ka ba chɛna n maali ka ami naa wan daa chɛna bara ayi ni ban saari ti yin tum bana. Ka ti la chɛna zunɔ ŋɔ saa ti yi doli ti na. Zuna muna na ya sushini ba chɛna yɛli ni ban maali kodoloko maa ka bi maali n labi yɛli ni ka maali ka bi maali n labi yɛli ni ka maali ka bi maali ni ya niŋ bunshɛli ban yi chɛna yɛli maa kodoloko din ka ba gba sumsi ba yaɣi ka noni bi ka ba saki ka ba na chɛna niŋ ba mun na bi paa bɛni ka yɛli ni ban niŋ maa man yaɣala bɛni ka chɛna ʒɛya dama sheki na sob gba ŋun yɛ ni n kodoloko n bi viɛla ka ba tum bisi ka ba chɛna nya ka ba chɛna o di ŋɔna ti mali ligiri ni niŋ ka di ŋɔna ti buo ŋɔ ni niŋ ka a ŋɔ maa zaa nyɛla gbana saani hali n ti yɛn naai pɔi ka ŋɔn na ti yɛn ŋun chɛna ni ŋɔ na yi chɛna amma man to arewa ko dole ko a ba yi fukumsi kan zan tiba ti ʒib tuntumni maa hali bɔɣa yini ŋɔ kuni maa ba bɛ ni gbiri ka ti chɛna ŋɔ ba noo yɛ chɛna maali ka ŋɔ maa gba n te satin ʒini maa n bo suni yan dabsi kani ka ba yɛ chɛna n piili ŋɔ yɛlima ni ba tima bakɔi ban kpɛ ka piili ka yɛtɔɣa puuni dama ka ligiri pun dɔni ka ti bɔ ŋɔ yɛn niŋ ka ba saani ka gbana ko ka lan ka bilisigu nyɔviri na alaafee ka ti zuɣura di zuɣu naa yi saɣara bakɔi biya paa ka yɛn nyɛ tuntumdi bi ni boo maa ni ma mu yi ti yɛli nimbundoo n gbaali o lana n na ʒin chɛna yɛli so ni yɛn niŋla yɛlli man niŋ nim politics na min chɛna yɛli tiŋ ŋɔ di ni yɛn niŋla yaaka zaa man bi yɛ ti lala di pa ka n tiɛ binshɛɣu ka yɛn niŋ n bi yɛ ti soa di naɣa bɛni nyɛla nyin yɛli so la maaligu la Naawuni gafara zuna zaŋ chɛn vooti na kpalim ti la goya anaasi goya na ka daa nyɛla goya anu ka ba labisi ka tooni na beela so ba labisi kala nyaanga na ti bi lahi vootiri buniya gɔri ni ti yɛ vootiri la ka yi kpi ka buniya gɔri di la di zuɣu goya anaasi n kpalim ti ni vootibu ka ŋɔna soori maa maaligu din yi bugiya zaŋ chɛna n gbaai tiŋ ŋɔ ka ŋɔna n di a kana ka mi ni mari ka iko man ʒɛ kpawa mari ka iko kodol kama yi maali naai kodol kama yi maali naai n niŋ chɛ ka gireda din yi Tamale n chɛna n paa diisi ka ba maali soori maa n kpɛ tiŋ ŋɔ na din chɛ kan yɛlɛ maa n bi boori maɣa ʒiri n politics ni man mi so shɛli la kan yɛlwa n na ʒini doli kpan chɛn kpaarigu n bi mi ka nyɛ shee kpa zaŋ chɛn kpaarigu maa ŋɔna n yɛ zaŋ kan ti lan ti du duuri bata kɔra n yɛn kpa zaŋ chɛn kpaarigu maa ŋɔna n na bɛla nyɛrigu ni bɛ kɔ susu ka n ti du duuri. To na chɛ ka nyɛ mi dugun dugun du insha Allah di zuɣu regional minister taruwa ŋɔna ba zaŋ kan ti la yɛri n talima ni ya di a nyɛ naam ŋɔ nyɛ asheen ka labisi kan tima di zuɣu palli maa kodoloko maa yi ku naai n yɛ chɛ ka ba chɛni na ni gireda ni buna n daa kan kpɛ tiŋ ŋɔ na kan chɛ kan zaali bɛni ka ʒɛ bɛni ka ti di nuhu la naai. Niriba yi n bo yuuna naam maa a tɔɣa yidima na a tum ni yidima ti a tum ni yidima ti din ti yɛ buguma ti a tum ni yidima ti din maa ni palli maa zaŋ ku ni lan gbinsi la ti a tum ni yidima ti din chɛŋ chɛ ka ba gbiri bɔɣa yi ni kodoloko shɛli ka na ʒini maali la ka ba piili ka maali maa a tum ni yidima maa zuna n chɛŋ nyɔa la di yaa ni din bugum la a tum ni yidima ka kodoloko yɛ kpɛo maa di zuɣu a tum yidin ka azama yuunɔ pahi la tuma a tum yidim maa ka la yuŋ yi ʒibi a tɔɣa yidin ni kpɛ walans amma bee kpɛn tɔɣara yamba ŋmani bugum shɛli din bɛ walans maa ni ka yɛtɔɣa maa paariya na la a tum yidin daa niŋdi di zuɣu n yi tɔɣa ka yɛ ni yɛn ti ŋɔ ŋɔ ʒɛya so bi tiri lahabaya din paai ŋɔ bi koora dama niriba bɛla puuni ku bɛni jini tiri lahabaya ka lahabaya ka ba tiri walans maa ni maa di zuɣu ti kaya tɔɣa waɣala n pahi la naa iko puuni Mr Philip ni o niriba ni n chɛna maali kodoloko maa di bi ya yuui ka ŋɔ nyɛla shikuru bisi lahabari ka ya tisi ban daa sobi yuunɔ la. JSS bisi ban kunala n bola niriba Ankara ne ba chana tichi ba computer domin zuna inya su karachi kaji computer ma e karachi tare na bade na ba chang toni de zugu bisi ban da so ba yu no ma balla ban ba headmaster ma so ani in yamba bora ku so ba yuya in zanta disina ka niriba ma chana ka balla awa wa'alna ka ba wulsa ba computer ma de tuma ama ka gba ya sala ya bela ci arga be ba computer ma de malla i wulsa nir lore du kana bu tu lore di bo tu gwan kirgira lore ko nyan tu ndushi tin wulsa ba computer ma ama computer din kan borin tiba babona na laptops amun ti himma ka gbala angela ntu dumo ntu duko duri man tiba zugun tiba bang sin ma ka gurin ti dina ma na iko puni gana gwamnati wa ngona gana na ma ngona te kuso ma yato amukti ka gana na mo ngona iya gana na mo ngona dinda ningla dinda ni 2008 la dinda ning dinda ni 2012 la dinda ning dama president wanjin ni tingban wa luguru kam president wanjin ni tingban wa luguru kam igbe nya da dan ban yina turu soru utuma zugu in bang ni fushi he an ni man pirgo ma abin ni luguru kam kan ko borin za hankali bilshan won dole na ci mu ka babangi ta ko zanka ni pampanwa ti ya vote latinira ti zanka ni ti ya vote latinira kalama pa ya nira tanko ngon ya bo has bo chama la ngon pa ya nira na samu asabgi president ngon yi son ta ha Burkina kunya ambassador la ngon pa ya nira Dr. Tia Suguri Nwanya, Deputy Minister of Environment and Natural Resources, ma Nwampa ya nira. Haji Yabo Garba Nwanya ambassador mbe Saudi Arabia, Nwampa ya nira. Man ya yele she nyela. Tena mumuni kula tena Dr. Mahmoud Bieri Nwanya tierga na pampanwa zuna basa lo gbana na president tasu Morocco ku Kenya ambassador. Nwampa nira. Kala yu la trabu vote wabgu. In ya yu la vote la trabu vote wabgu. Kala te vote ma baraba kala ko John Muhammadila. Bontasi. Tun za ya be nyuna ko onki yebo la bisim. Kazan ko biya an biya bisin jer ko an kora ni ko na kunya dia ma bihin za hagu. Nin biya dini. Ya vote ma junnin la. Dr. Mahamudu tumla bisi kaba jini lugur kam yata ni ya vote ma kan iya te zangan kan ni John Mahama iwal sin yi Ankara kunna o wal sin tuta kima o gba pin la ya vote ma kan yela ya nira nkunna halin to wonce kpanan ni to yelka Dr. Mahamudu mundin la na sha kana ra palgu kabla ya kirbe ni din chaka kuom pan bisin panjer kuoni karna nya kuola la bihin za go ben karna nya kuola la disu kana za ya la angum ni la vote jo Mahama ko diaw na katila an mistake la vote ku klanta sa ar ku change ben baraya ni yar vote nan gaba nte so nan gaba bla pasa ar nan gaba anan gabi Allah ga ta ba ya to asha nyala tawum ya to asha tin man kenan ma yasom na woni dinya politi so ngom zor na woni un yiya yela ni ya ya to awa dinya politician ngom bin ni ya to anna won zugu kan ni na la ni sadin zugu tinan yiya yela ni bo su kan yela la votin shakan da garo yara votin tila yara bu votin ta NDC so lugun sheli be ni ki bu votin ta ba be ti to tin be mon yini la ti mong la isla ti mong ko dol ko ti kena tinwa to ti la ning ne ke la mariya to ayi to ashe si ayi na ma yi na banye wobgun to ala to aba ning la tinwa din fito ka ti la chan to ra ma shi kulanti atinwa yara na la because ti mi ya to ashe si ban man dol ti ma juni iya ndika na amni kama ni yara in ya su she ne ka bo she ya wabugo party mon da be namne bara nan bugu be bara banin. No ka tiŋ ŋɔ ka yɛta ka tiŋ ŋɔ ka yɛta bara niŋ bugum kpa bee bara bi niŋ bara niŋ ya bara niŋ bugum ama bara bi niŋ tiŋ ŋɔ rana kaniya kara kani ka bara bi tiya ba ka bara bi tiya bee wala to so ti kenan tiya ban fo mu nori ban fo ba nori ka ba gbara gaham la ban bo shee ti niŋ ka chɛ shee ba ka ban boori kenan niŋ di zuɣu ba yihim ba kpaya ti kpa buruguni ka ba tumdi ka kani di zuɣu Naawuni gaafara Naawuni ka ti yɛli ti n ba takɔra i kodoli ko maa ŋɔna ni wobigu n daa booi suhu ma ni ka bɔ ni ku pulugu ma o ti garisa ŋɔ ni ku shinna ka suhu la nyɔvuri ni alaafia ka pulugu ma ŋɔna o gba buni nyɔvuri ni alaafia ka ti suhura kodoli ko ŋɔna ka maali hali n kani ka mun ni maali bakwai kan chɛna wa injiniya ni ŋun niriba ni chɛna piili ka tuma di zuɣu Naawuni iko puuni di kpala yɛla a labi n ʒi yɛtɔɣa paala na wa nyin yɛliwa a mun gba ni zaŋ alahabaarin kuli di sumsi ti la kpɛ tiŋ ŋɔ na ka la n ʒila a gba tiim n kpɛ tiŋ ŋɔ na Naawuni iko puuni di zuɣu Naawuni biɛɣu suhu. Tuɣi bɛni ti dam gɔbili ka loo dɛrili dagara yɛnim galisiya pam di ku tooi Wale ni mayiyi na ni pigi ni pimi abuba shikuta dabil gunil ya gumsum abuba no deya okpa manzo mahama pigola tutudulungo minister Abubakar Abdullahi okondoma pam inobilai.